Kagosiria obogima bwaye ensemo ya kiamo ase kiamwasi bochura maiga y'okogwerwa neriroba ase ensemo eyio ase amagena are koiya ase ribwago erimo. Omoriki oito Brighton Makori noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omoichano nobororo nigo obwatete ekenyoro kia bochura kiamwasi ase ebunge ya Kitutu Church South magega y'omosacha bw'emiaka yaigatwa kobwateranigwa neribwago ase are koiya amagena. Kobotekana nabamenyi b'ensemo eyio nigo bateba nyagosira agenda goika ase akoiya amagena, korende ribwago erio rianyara komogwera kobwatekana nembura enyinge eyio egendererete gotwa. Abamenyi abwo nigo bono banyare bakoboria eserekari kobeka emeroberi yabe nerikwenaki buna amabwago tari kogwera abanto ase chinsemo ao. Omwana oyo okorokwa Geoffrey Mbera ore ekasini yane, nigo arenge koiya amagena kwaye maate aiga. Ekero nachia gotirimboka gochia ororo nanyora abanto mbaendererete komorusia ororo, ekero naika ororo nanyora bakomorusia lakini nanyora oikire gosira. Njibeke Omonene na mokani chuma, tobasa koreba rianyo riabe riria atambe, tobasa gosoa gochia agwo chuma namokante na omwana ominto, iga abwo endugu tobasa gosoa ime, egere ochie goaka amaraba mago lasima oraria oranyore rinde, egere manye korema amaraba gochia ime agwo. Tokama agantebia endugu naigure. Nigo aboka buya mambia, gocha iga iga noe agokora egasi bwenyorera esabuni kero kende na gokonyera abana baye. Bono iga omong'ina oye agenda buna egotebekana, oira omwana naigwete bobe omoire nyagitari. Ekero amotiga iga iga amotiga kagokora egasi yaye yokoiyia riroba eri iga na korusia amagena. Bono iga achia onyora ng'a oborire tai kororekana ande onsi, yagera ochake gotebia abanto ng'a natiga omogaka oye iga iga, Lakini bono igo oborire. Abamenyi abwo nigo bono banyare bakoboria eserekari kobeka emeroberi yabe nerikwenaki buna amabwago tari kogwera abanto ase chinsemo ao. Igo ngosaba eserekari etobwasie. Igo rende toganyete eserekari erore ng'aki naende egonchia amang'ana aya. Abanto baminto, baria bakorema amaraba, abakorema amagena, mwatema gochia bono engaki neye y'embura, bono mwaika ase mwarorire engoro ya ase gochia ime, mogosoa ime. Boigo nigo bamochirie eserekari Ekero ekoira chingaki chinyinge goika ase ekero emebasokano yanyarire gekoba. Naki motagwancha eserekari motwabere ekero twanyorire obokong'u buna obo mwacha mapema? Abanyanyimbo ba Kisii County, onye namaru mwaigwe ng'a amaru naro abwate chibiba, kanga mwacha mwate, motwatere mpaka chisuguri ne chitambo. Abanyanyimbo nigo baika ase ensemo eyio na korusia omobere o nyagosira na konyoira ase engendu ase bono Emeroberio y'okomoeni nyagosira yachakigwe. Ngoripoteria egetaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori.